parmaklarını kim geçirecek? Ben yaparım. Efendim? Sorun dur bekle. Bekle. Bunu kimin takacağına karar vermedik henüz. Özür dilerim. Oturup doğru anın gelmesini mi bekleyeceğiz? En azından tartışmalıyız. Bakın o şeye bakarak burada oturmak kimseyi geri getirmeyecek. En güçlü Ahmet'tir benim. O yüzden bu sorumluluk bana düşer. Benim Hayır, ondan seni ondan